Urang maksiat dak namuah mandanga, jadi karo. Iyo dak karo sabana, lai badan-badan awak juo lai dak babulu muko doh. Tapi piia parangai lah piia karo. Pasti sarakah tibo. Mungkin, nah, mungkin dek tuanku awak di siko bukan dak tahu, tapi sagan. Tapi sagen ka sagen juo, Bu. Jadi kandiak awak dak mangko. Sangko ati awak lah aman dengan tutup mulut, dengan diam ko, indak jadi ciliang awak. Amar ma'ruf, katokan manyuruah ka nan elok, banyak nan pandai. Sumbayang, berzakat, korban, isuak muluk di surau itu, bawa nasi. Banyak nan talok, sabab resikonyo dak ado kan. Tapi kalau mangatokan nahi mungkar, mangatokan nan salah itu salah, apo resiko?